dobry, witajcie. Sobota 8 marca, Dzień Kobiet. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich pań. Dzisiaj ostatnia zasiadka sezonu rzecznego. Za tydzień w piątek rzeki zostaną zamknięte na 3 miesiące. Będzie zakaz łowienia i dopiero od 16 czerwca ruszy ponownie sezon. To jest mój pek. Tutaj łowiłem już wcześniej. Miałem tu swój pierwszy double, pierwsze podwójne branie. Siedziałem na górze, ale dzisiaj myślę, żeby się rozstawić na dole. Albo tam, albo po prawej. Prawdopodobnie po lewej. Zobaczymy, się tutaj namiot zmieści. Tak nie będzie wiało. Dobra, składam się. Jestem wstępnie rozłożony. Teraz sobie ustawię wędki. Ten stojak gdzieś, jak widzicie, znowu będzie błoto. No nie mam wyjścia. Ten pek jest nie za ciekawy. Tutaj to zejście, ten spadek. Tu jakoś zmieściłem namiot po skosie, ale powiem wam, co się dzieje, jeśli chodzi o głębokość, bo ogólnie woda jest nisko. Jest 2,80, normalny poziom to jest między 3,5 a 4 metra, jest 2,80, więc jest bardzo nisko woda. Zresztą to widać. Ale już wam pokazuję, tam naprzeciwko kamieni zaczyna się bardzo duży spadek, tam będę łowił. Tak to wygląda. Więc tak, ostatnio mam białe robaki. Mam konopie z Advanty, naturalne, bez żadnych dodatków. To jest 5 litrów, to mi zostało dość dużo, to mi starczy. Zanęta, na razie zanęty nie rozrabiam, mam tą jeszcze starą, z ostatniej zasiadki. Tutaj jest Advanta, River i Krillowa i pomieszana ze Sonubites. Pamiętacie, ostatnio dawałem trochę Sonubites. Tu jakieś pozostałości jeszcze też robaków w tym są. Także to zużyję, na pewno mi to starczy na jedną noc, a jutro najwyżej jeszcze dorobię. Zestawy tak jak zawsze. Na żyłce głównej stoper, w tym wypadku 2 stopery do zaczepiania się zielska, żeby zielsko nie schodziło do koszyka. Tutaj jest karpiowy safety clip, założony jest koszyk. Będę nęcił teraz koszykiem, to jest 180 gram. Tutaj idzie szybko złączka, krętlik. Dochodzi godzina w pół do 5, przynęcę po kilka koszyków na każdą linię i zostawię to na razie. I o wpół do 6 wędki dopiero pójdą do wody. Niech ta ryba się oswoi tu z tym hałasem. Działamy. I dam 4 koszyki konopi i 4 koszyki robaków. Tak zawsze. Zalepiam zanętą. Nie chcę dawać dużo zanęty, żeby nie wprowadzi leszczy w łowisko, a prawdopodobnie i tak wejdą. I na ten krzak ostatnio mi się sprawdzał tutaj kokon, ten CKO, i kupiłem trochę peletu, słuchajcie, od nich. To jest od 2 do 6 mm taka mieszanka CKO Crab Krill Ostryga i to pójdzie też do PV-ek. Mam nadzieję, że to mi nie rozpuści PV-ek. Spróbujemy taką mieszankę do tego mojego peletu, to zawsze dodam troszeczkę tego śmierdziela właśnie. Na lewą wędkę pójdzie kokon, tak jak zwykle CKO, a na prawą wędkę na razie, słuchajcie, nie kombinuję z robakami, ale pokażę wam, co kupiłem nowego, też z Vortexa, w smaku Spicy Frankfurter, czyli jakaś kiełbasa ostra, i salmona, red salmon. Bardzo duża przynęta. Myślę, że ona może być dobra. Fajnie zapakowane, to mi się podoba. Oczywiście ja nie reklamuję tych przynęt. Tak mówiłem kiedyś na filmie, że one działają mi teraz, ale latem one w ogóle nie działały. Jakieś tam pojedyncze pelety w dzień, ale te kokony nie łowiły. Patrzcie, tak to wygląda. To może być dobry śmierdziel. Kawał przynęty, słuchajcie. No. Wyciągniemy taką fajną tam z dołu zalaną. A to trzeba będzie co jakiś czas po prostu mieszać, żeby to tak nie leżało, nie wyschło przez te 3 miesiące, kiedy będzie zamknięty sezon. Ciekawe. Staramy sobie wyciągnąć tam jakąś z dołu.
To mogliby więcej tego płynu dawać. Tylko czy tego, nie wiem, czy tego nie trzeba będzie wiercić. Patrzcie, piękna. Ale damy do niego jeszcze przedłużkę. Kawał przynęty wam powiem. Czasami się sprawdzają mniejsze przynęty, ale czasami ta ryba chce żreć. O, myślę, że tak będzie idealnie. Kupiłem, słuchajcie, jeszcze takie barel, niby takie beczułki. To są takie mniejsze jakby kokony, żeby tamtych po prostu nie ciąć, i to też jest cykało, ale to sobie zostawię chyba następny sezon. Patrzcie, to jest nawalone tych przypraw tutaj. Dobre to jest. Trzeba pamiętać, jak się zostawi teraz na 3 miesiące, żeby tak nie leżało, bo to wyschnie. Trzeba po prostu co tydzień robić tak. I wtedy będzie ładnie to nasiąkać wszystko. Na lewą wędkę jak zwykle pójdzie koszyk z tą zanętą robakami i z konopią. Na prawą wędkę pójdą takie woreczki PVA. Na ciężarku to będzie, tutaj jest od 2 do 8 mm. Trochę skretinga, kilka peletów halibuta i kilka peletów sorsa 8 mm. Tutaj już mam resztkę. To dajemy na wędkę prawą. Dobra, minęło 40 minut, kolejne przerzucenie. Źle mi to się rzuca, łąpałem przez tą skarpę z tyłu. Takie nieciekawe miejsce, ale myślę, że ten dołek pomoże. Spokojny nurt, 180 gramów, myślę, że spokojnie 150 by wystarczyło, ale nie zmieniam, zostawiam to. Już o śmieci nie pływa. Po prostu załóżmy świetliki. Jest cisza totalna, nic się nie spławia. Przedłużam przypon, jakiś 1,30 m. Jedna wędka na robaki, co 30 minut będę przerzucał lewą, a prawą zostawiam z tą dużą przynętą. Tak z 2 godziny spróbuję na robaki. Jak się nic nie wydarzy, to po prostu przerzucę na grube przynęty. Ale jest straszna cisza. Ta pogoda, myślę, że ta pogoda wpłynie na brak brań. Pierwsza rybka, prawdopodobnie leszcz. Taki krenik na robaszki, pierwsza ryba. Nieduży, ale jest. Długi przypon pomógł i robaki może weszły. Dobra. Witajcie w dniu drugim. Nocka minęła spokojnie. Oprócz tego jednego klenia nic ciekawego się nie wydarzyło. Ogólnie łowiłem do jakiejś 12 aktywnie i później odpłynąłem. Nie od alkoholu, tylko po przebytych moich nockach w pracy. Po prostu już nie miałem siły. Wędki leżały do 6 rano, nieprzerzucane. Tak to wygląda. Wędki w wodzie od rana. Zostawiłem jedną brzanówkę. Na prawej stronie mam trupa, ale nic się kompletnie nie dzieje. Około godziny 17 zacznę nęcić, ale dzisiaj zmieniam taktykę. Pokażę wam, co zmienię. To będzie moja ostatnia noc w tym sezonie. Mam nadzieję, że jakąś rybę lub ryby uda się złowić. Moim zdaniem pogoda jest za stabilna, jest ciągle ciepło. Woda jest bardzo nisko. Jeden pozytyw jest taki, że dzisiaj będzie najniższe ciśnienie z tych wszystkich dni. Może to spowoduje nabrania tych brzan, ale dzisiaj mam zamiar posiedzieć do rana, dopilnować tych wędek i przerzucać. Zostało mi dużo tutaj porobionych PV-ek, dlatego to chcę wykorzystać tej nocy i stwierdziłem, że będę łowił dzisiaj na 2 wędki na ciężarku z PV-kami, a reszta towaru, co została z poprzedniej nocy, czyli robaki, konopie, zanęta, tym przynęcę przed łowieniem. Na pewno konopi mi tyle zostanie, ale to pójdzie do lodówki, zużyję następnym razem. Duże przynęty, żadnej kombinacji z robakami. Albo grubo, albo wcale. Przynęta, słuchajcie, nowa, co kupiłem, taka ciekawa też. Patrzcie, miękkie takie. O, pięknie pachnie, znaczy pięknie. Dla ryby, ładny śmierdziel. Myślę, że będę próbował jeszcze ją też. Żadnego brania nie było, ale patrzcie, jak tutaj przyciął. Tu rozwalił. Tutaj ślady zębów. Z tej strony to samo. Sprawdzam sobie poziom rzeki. 2,14 to jest tragedia, nie? Normalnie jest między 3 a 4 metry. Dlatego też łowię w najgłębszym miejscu. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Czyli być może tam ze 3 jest ponad 3.
No, jest nisko woda. Wczoraj jeszcze było 2,40, a to ciągle spada. Jest po 18. Ostatnie ujęcie na wędki przed zmrokiem. Na 2 wędkach dzisiaj ciężarki. Na razie z PV-kami. W PV-kach pelec z Vortexu pomieszany ze skrettingiem. Na lewej wędce kulka krabowa 15 w paście krillowej i na prawej wędce kokon CKO Krab Krill Ostryga. Chciałbym złowić jedną ostatnią brzanę tego sezonu. Taki jest plan. Duży leszcz. Nie będę go ważył. Nie mierzę. Tak to wygląda. Dobra, wypuszczam go. Słuchajcie, jest, doczekałem się. O, puściła, nie wierzę. O, w pół do 12 pierwsze branie. O, jest branie. 5 po 6. Prawdopodobnie kleń. Na kokona. Jest kleń 5,5 pounda. I to chyba będzie ostatnia rybka tej zasiadki i tego sezonu. Fajny, tłusty kleń. Nad ranem. Na kokona, prawa wędka. Dzień dobry, witajcie o poranku. Bardzo zimna noc, około 3 stopni. Powiem szczerze, że zmarzłem. Nos czerwony, ręce odmrożone. Teraz mgła i strasznie mokro. Czekam, aż mi tyle przesnie namiot i się zwijam. Jak widzieliście, zakończenie sezonu niezbyt dobre. Jedna brzana fajna zeszła, 2 klenie, 1,2,5 kg, duży leszcz i tak naprawdę to wszystko. Przede mną teraz 3-miesięczna przerwa, jeśli chodzi o rzeki. Zostało mi kilka filmów z poprzedniego roku, z okresu wakacyjnego, to też będę wrzucał. I ja teraz skupię się przez te 3 miesiące na łowieniu linów, kanały, jeziora. Do tego odpalam feedera. Spróbuję może jakieś karpie na odległościówkę. Na pewno coś będę działał. I tak kończy się kolejna przygoda nad rzeką Trent. Tydzień temu na nocce udało mi się złowić tylko jedną brzanę. Była to ostatnia, a zarazem najmniejsza brzana tego sezonu. Teraz czas na krótką przerwę, ale za 3 miesiące wracam tutaj bogatszy o nowe doświadczenia i jeszcze bardziej zmotywowany. Dziękuję, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, połamania. Cześć.